Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat YouTube di mana pun berada. Oke, sekian dulu cerita produksi bakso hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.